Кӗнеке палати тӑхтав хыҫҫӑн Чӑваш Республикин пичет кун-ҫулӗ ярӑма малалла тӑсать. Ҫак ӗҫӗн пӗтӗм пӗлтерӗшлӗхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ туйса илчӗ. Кӗнеке палати Чӑваш Республикин пӗтӗм пичет пуянлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Вӑл хӑйӗн ӗҫ-хӗлне 1931 ҫулта пуҫарса янӑ. Кунта чи пӗрремӗш хаҫатсемпе журналсене те курма пулать. Паянхи куна пӗтӗм документсен фончӗн шучӗ 80 пине яхӑн ҫитнӗ. 1966 ҫулта укҫа-тенкӗ пулман пирки ӗҫне туса пыма чарӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна ӗҫе малалла тӑснӑ. Пӗтӗм типографисем, вӗсем патӗнче мӗнле изданисем тухнӑ, ҫавсене пурне те 10 экземпляр таран кӗнеке палатине ҫитерсе памалла пулнӑ. Ку постановление пӑхӑнса ӗҫленӗ учрежденисем. Ҫавӑнпа пӗрремӗш кунтанах кӗнеке палати пичетленсе тухнӑ кӗнекесемпе, хаҫат-журналсемпе пуянланса пыма пуҫланӑ. Кунта кӗнекесем, журналсем анчах кӗмен тата нотӑллӑ изданисем, изо-изданисем, альбомсем, афишӑсем, листовкӑсем ҫавсене веҫех кӗнеке палатине килсе памалла пулнӑ. Кунти фондсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тухса тӑнӑ хаҫат-журналсем те упранаҫҫӗ. Районти пур хаҫатсен каталогне пухнӑ. Пырса курас текеннисем пурте килсе кӑсӑклӑ архивсене тӗпчеме пултараҫҫӗ. 2014 ҫултан пичет кун-ҫулӗ пичетленсе тата электронлӑ калӑпӑшпа тухать. Юлашки тӗслӗхне Наци библиотекин сайчӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.